eisiau 2 berson i ddod I eistedd wrth fy ymyl I, os gwelwch yma. 2 berson, 2 gadair. Oh, the base. Mr Chavez, Mr Johnson. Yes, Mrs. Sparrow. This is a good brechdan for tea. Brechdan. Sandwich. Gyda chadair, os gwelwch That's a yma. good sandwich. Brown and white bread. Very good. Sandwich. Iawn te. Colin am at brechdan. Chi'n barod? Chi'n barod? Ymlaciwch a gwyliwch. Just ymlaciwch a gwyliwch. Just like Ond that. ych chi Ymlacio a gwylio. yn copio beth dwi'n neud, iawn? Okay. Okay. Dim siarad o... Chi'n gweld crib nhw'n siarad. Symwch sen o gyda. Reit te. Codwch. Eisteddwch. Codwch. Eisteddwch. Not this again. Cysgwch. Dihynwch. Cysgwch. Dihynwch. Cysgwch. Dihynwch. Cysgwch. Rowliwch drosodd. Spoon. Rowliwch drosodd. Dihynwch. Cysgwch. Bahafiwch. Behave. Dihynwch. Codwch. Cysgwch. Dihynwch. Cysgwch. Dihynwch. Gweidwch. Gweinwch! Just fel hyn. Iawn? Gweidwch. Gwrandewch. Gweidwch. Gwrandewch. Gweidwch. Gwrandewch. Can you see me? Cysgwch. Dihynwch. Cysgwch. Dihynwch. Cysgwch. Dihynwch. Gweidwch. Dwi'n dysgu yma. Gwrandewch. Gweidwch. Gwrandewch. Gwrandewch. Cysgwch. Dihynwch. Cysgwch. Dihynwch. Gweidwch. Gwrandewch. Gwrandewch. Rhowch. Diolch. Rhowch. Rhowch. Give, ie? Rhowch. Neu put. Mae'n gret. Rhowch. Pasiwch. Pasiwch. Pasio. Rhowch. Beth bynnag. Rhowch. Rhowch. Na. Oh, Rhowch. Pasiwch. Rhowch. Pasiwch. Cysgwch. Dihynwch. Cysgwch. O, dihynwch. Cysgwch. Dihynwch. Gweidwch. Gwrandewch. Gweidwch. Gwrandewch. Rhowch. Pasiwch. Rhowch. Pasiwch. Gweidwch. Gwrandewch. Gweidwch. Gwrandewch. Rhowch. Pasiwch. Bwytwch. Bwytwch. Neu bitwch. Bitwch. Street Welsh. Bitwch, ddim bwytwch. Bitwch, iawn. Bitwch. Llancwch. Llancwch. Choke. Swallow. Bitwch. Bitwch. Bahafiwch. Sefwch. Bitwch. Llancwch. Da iawn. Da iawn. Respect. Cysgwch. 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 Dihynwch. Cysgwch. Dihynwch. Cysgwch. Bitwch. Llancwch.